Tini khe Gospel Ministry ni ching chung prochar khe man baoh panda wo, para state state rao wo Isor kautma je gothe thing yo sanma. Lockdown hing ye bangma nouh wo quarantine khe, home quarantine ma tongmo ni somoi yo no jang Ambassa jila pho no brouh bangma positive mai mi hing no khna ou, arpho tini yo khe chung pho abo no nai ye le chini phola tuikhouhmaima le tuikhouh slah si nai ya hing chung ye chini brouh rao no tuikhouh man baoh panda wo phola jila wo kautma kaham sa ye khnari nai baoh panda wo. Brao no abo dei khe prochar khe nai baoh panda khe taoh chung baihkhouhlai tong ou, joto prarthana bai nangkhouh di. Chung tini khe phasa broi chung aro baihkhouh ou, khe tongruhnai rao tongphi ou. Brang center wo tongruhnai rao khe khrouh chichai tui ong khna. Brang tongruhnai rao khe brang no prarthana bai tongsa ou. Joto Isor ni brouh rao le prarthana bai nangkhouh sa ma nang joto no ma siri ou. Taoh chung yakoung bai jang Sompla jila chung lama hinglai tong ou. Taoh chung hing tong ou lama khe Manikpur ni salkam khaoh bai taoh chung hing tong ou. Taoh prochar khe nai baoh panda wo chung khouhmo taoh yakkhrai rao bo souhphai ha. Bodei khe no chung pa hing ye tui rao ma tausa nai. Tui rao tausa pai khe Taoh khe ro, Chakma para rao lai di ha. Bo pukhri rao. Khe, boro yakkhrai tangmo rao. Ha. Hata rao. Lambi suh. Khe, jang lama pari ni hing khe. Para khoha samsa phi ha. Tripura. Chini brouh, chini Tiprasa rao tongmo para keha sampha phai phi ha. Oro ni chini khe line pho no thaoh nai, akhe tui tausa nai, tui tausa ye Sompla lama wo chung resa phi nai. Khe lama ktuh rao pho tong nai, ang pho nang nuh nai. Taoh khe ma para hing khe tala bo Holendro para. Ya chung souhphai ha ro pho. Khathoinai ada tong ou, khathoi kta. Ro pho keha mondoli bahcha ha Baptist, TBCU ni tola wo keha Baptist khathoinai mthoh oro pho tongphi ou, fellowship se bo Holendro para. Semai hamai rao kai yagmo. Abo. Chini brouh rao bangma se. Khusi ba wo Tripura hingnaima. Jati rao tongpai ou. Taoh chung aro para no laiphla thanng nai. Taoh khe abo para no chung sam sam di khe tui tausa ye chung ma hing ou. Tui khe Sompla jila ni ching pho. Sompla jila pho sungmo de, to bo tui ba. Tausa ye chung par kasa nai, khe bo para le chung kasa si ya, girja rao pho ro tong ou. Mosto backward school bo pho. Traffic soi jila wo. Ada sasa siphainaima rao tong ou. Joto uaingsouhma sai na, Tripura ni bo. Tui tausa ye ma tong, a para tong. Rkeh ye. Ro pho bo ni khe tong ou. Abo khe brang tui no. Tui brang numo zaga no. Aro. Tapi joto Tiprasa ba. Ma phi abo le? O, batema simi. Saikar jila. Ajang hathái kasa nai. Khristo ni sal paro. Tungphlamo no tungphla hing ya, tungmo no tungmi hing ya khe repai tong ou. Mosto khakchang ye ma tong ou. Chini brouh rao pho khupor kaham bo i khabah chámo ma. Thoi tui tui khe mchloi droi khe bo tongpai mi khakchang ye ma tong ha. Probhu se boro pho khe ou, hallelujah. Ami khakchang ye ma tong ou. Khristo bai bini raijo ni baoh ye tangsung pal rao bangma tong ou. Chini brouh pho khakchang ye ma tongphi ou. Ami nung pho naimo chouh bang ya mani khaphang wo. Purthimbi pai ya khosning, Probhu chung no laphai ya khosning kmang pho khe nang mai hingmo se khaphang wo bataimo bai nung pho baihkhouh di, Jisu ni baoh ye. Chung lampra tui kau ye tong. Bsa tui kau ye lama hing khe bo tui kau phuh le khe ba hing tui khe ha tong bo hing khe. Bazar chámo lama se. Kau ye. Erkih pai se. Ma hing ye chini brouh rao ni jibon bai le mosto sasti khe mo. Aro pho tong ya tong kha. Pai tong na. Lampra se pai tong. Bo khe sahka kasama. Bo khe kasama ha. Kasama je para souhphu ang nang phih nai. Kisa ni phola sama dei khe tuithe ni bo si ya. Dei khe no chung pa nang nai se ha. Bo hala chung kasa nai. Kasa pai ye. Tau, tau jang. Tongpai tongmo zaga. Haping chapai tha. Chung hing sapai tong. Sompla souhphi tini ha. Bada badi ma tongphi ou, chini bru para rao khe. Bada, bada. Mano ka ye, pho bai nai. Ni sai pho ba bada ni tong. Ka ye bai ma tong. Khe, taoh chung hinglai tong. Isor phai ni noi. To, hinglai ha. Hathái khrouh wo souh ni skang le, yasku mthoih koloi tha. Arphuh khakchang ou, Probhu ni bo khupor kaham ni baoh ye. Chini dol rao pho nihpai tong ha hathái khrouh wo. Sompla souhphi tini ha para, tal para khongha wo chung souhphi ha. Lam khe tha se. Lama hing kok khe ya. Arphuh no. Sompla hahsoingma. Lam khe tha hahsoing tong. Lai ye. Sa lai ye. Hao ching. Ang bai khe, aphang ha bung kho. Ang nuh ya kho. Haphung beng kho kho. Lama rao. Lam khe chung. Lama sa thanng. Lama sa yama. Nuhma hing bai no. Hao thik. Se. Bono se. Lama khe hingpaima tong se. Broi chrai rao. Nai man bo panda le. Khokchi ni ma zaga. Khe búthailai tong ou. Tui pho boto thainoi. Litre 3, litre 3 ma. 6 liters chung tui ou. Abo pai tui tini ha. Okay. Lama kroima no lama snam mi. Oro na. Chini brouh rao ni sahka wo mission khe ma rao khe. Sumo bai khe nouhba sisi sisi khe khaihmo lama ya chini khe. Bodi se. Boro pho Khristo ni baoh panda wo. Khe appreciate nai baoh panda wo no Probhu na ong. Nini jati nini bongso no nung bui bidao to maya ong khe. Kosto kolongko. No o tong ye prathana chouh khe gospel news le khnamai ya nai. Himba prathana no samung wo phrang nai chung nang ou. Prathana ni kauthai no souhplung khe naiha pho nung se ong nai. Prathana chouh khemo bai le purthimbi yo khupor kaham khaih ya. Himba prathana ni thangmung wo nung hing phuh se. Prathana nung khe nai, abo no samung wo nung phrang phuh. Isor le nini deing chi khupor kaham sakhouh chu. Joto ni talent ya chung himba. Nini khaphang aro souh khe nung talent de, talent ya de. Khristo ni maya bai nung no thosuh nai. Akhe khubai sakhouh ya pho. Nini bsaoh bai le jepho ma souh nai. Boro no. Nini challenge ang khe choungma hai. Isor se bari thou. Snam leing souh ye taoh khe. Sompla ni lambi souh bai ha chung. Tui pho pai ha. Mosto leing lai ha. Lama kroima mroi du blung. Soinglung. Wo ma hinglai mi. Khe hamang si tungphla phimo bai khe hingma tong. Taoh khe sale kaireing souhphai mi aro leing hoih ni chung lai tong. Chang bai. O, bo kaireing yo chung leing hoih nai. Leing souh mi tui pho pai ha. Sa recharge khe nai nang tong. Leing souh lai ha. Akhe kaireing wo souh ha. Aro kaireing wo chung ma kasalai nai ha. Akhe tonglaipai na. Chini brouh rao khe. Dela jang nai le. Wa, leing ha. Phone dang ni, leing. Bre. Dela le. Bre hala. Boro. Chini brouh bangma. Bodei khe tang chálai na chung khe. Yakgu kchilai de. O, tang chá sung nu pho. Chung no sristi khenaiha no siphai ye. Bung no puse dan de bon je laipai ye. Sristi khenaiha no sning ya nai nang tong mi no. O, bongso rao. Sning, sning pai ta. Ano sning na ta. Abo ni bo berai ma tong no ha. Oi, oi, chini brouh no saya le chini le ongsi ya. Chupai tong ano mai yo. Chung le Isor ni bsa rao bo sal kthang ni bsa rao. Surjo bongsi mala dora se hingmo de. Sal ni bsa rao se chung le sal hingmo le karamo bo sal no hing ya. Isor kthang ni bsa rao. Jisu Khristo chini khe praing yaphaih naiha bini bsa rao se chung. Bai ye Probhu no se phaktor khalai ye bung no se snaih thungla kathe koru khe la ye. Bung no se saoh snaih lapai tongma din bai sal se. Ro le dhon sompoti kroi phi pho aro le bang phi nai de chini bo. Aro de. Kchuha. Ro, agare mamse ro khe coronavirus ni ye bo purthimbi America ro, Spain ro, Italy ro, China ro, chini Bharat wo pho 40,000 sahka ang saphai ha. Akhe to chini Tripura wo pho no kholpheh brouh souhphai thanngphai ha. Abo pho ro Ambassa jila nang khna khna. Souhphai thanng ba ye, o purthimbi le hamyama bai kheno. Souhphai ruh, souhphai ruh. Kheno bodei kheno sasao o Bible wo atuhkhoi pho krai nai ya khe pho nang tui khe thanng ou. Abo nang nang ya. Bo Europe side bai je khe nang tui khe thanng. Khe abo sasaomo tong ou, ang phai ni sampha phuh le chini Chubagra Jisu Khristo bung sasao nai, ang phai yag nai skang wo le atuhkhoi pho krai nai. Jati bai jati nanglai nai. Khe raijo bai raijo. Khe being biaram sning ya pho bangma phai nai, te pho phai nai se. Khe abo bo ye chung no thomo khe, Isor ni bsa rao no thomo khe bo thanng di taoh le kautma kaham no thanng sa kha khe. Brang ang no khathoi ye, aini mmung no yachaoh la mi khe brang jonom thangmo rangma mai nai. Mo khe mukto ong nai brang. Abo le nung tangkhu nai nang ya ma. Bo bo no susamachar hing ye kau hingsa bai hingmo, kautma kaham hingmo. Mami khe chung khe Isor ni ain yo khe joto brouh se, joto brouh skang chini yo pap ni phai ye Eden ni chini hing yag ou. Abo khe ta khe di hing yagmo khemo ching khe Soitan ni tola, yathih tola chung klái thanng ou. Khe 33 koti chini debota rao ni tola chung thanng ha, khe chung no abo mtai rao khe yak tui thanng ha. Abo no Bible wo khe, o nang mtai rao, nang kma samung kaham tangmo tong. Nang le brouh no skri skru ye se, phaing sing bai khe se brouh no muha sasao ya man khe se brouh no mthoi ou, khe bipot wo khuikhlai ou hing se Bible wo soi ou. Himba Isor khe chung no tuikhouh ni se nai ou. Mthang naima se nai ou. Aro bai chung khe joto brouh se brouh keha ni deing yo pap wo kláipai thanng mi. Mami abo pap hing yagmo khe Isor ni kau la ya ongmo ma. Isor ni kau tuimungma no brouh rao tui ya thanngmo ching khe brouh rao pap ni dosa klái thanng ha. Abo ni deing yo se chung le mtai rao ni sleing wo chung thanngphai ha. Abo se mtai chung no sleing khe ye taoh bo kho mtai rao, sisimanggi rao, boni rao, thihnai rao, mthu sning rao, lautao rao chung no dosa khe ye, abo dei khe chung no chini brouh rao no khe bisi baoh wo sleing khe ye, kri skri skri khe ye chung no phaing sing bai khe mungbi ou. Bo dosa ni chung no tuikhouhnaiha le, bo se saisini skang wo bung sorgo ni thing yo bung khaihkhlai phai ha, mang bo ye ha sing khe, Isor ni ain yo chung keha bo kái ya thanng mi sorgo thanng nai. Abo khe brouh ta búthaih di hing yag ou. Brouh ta búthaih di hingmo le yak bai le búthaih ya, arpho Bible khe chung no sa ou, keha brouh bini takhu no naisleh khe bung le brouh búthaih ong se ha hing sa phi na khe naisleh ya bo kroi. Kauphi ta sa ri hing khe kauphi sa ya khe phoing sa bi khe tongmai ya. Isor mung no are are ta la di hing yagphi ou. Hing khe abo mothaoh phi ya, boitali boitala tang di hing yagphi ou. Bsaoh bai le chung boitali boitala ong ya, arpho khaphang bai bung, khabaimo mkoih bai broima keha no, klaha keha no bung nai ha sing khe, bung le boitala sing ha, boitali sing ha hing se Bible bai soi, ong bai sorgo keha pho thanngma mchang ya thanng ha. Aro bo se paper beton mrityu hing yagmo chini thing yo, pap ni bthai le thoi ya ma hingmo klái thanng ha, hor kundul, chini baoh panda snamo ya ma. Soitan bai bini dol, abo kuti kuti mtai rao ni baoh panda wo thanngma zaga. Brang baoh panda snamo zaga brouh pho thoi khe norok wo thanngma klái thanng ha. Mami chung no Isor taohmo khe bsaoh, rangma, phola khe taoh ou. Abo khe phola se chini thing yo norok wo thanngma klái thanng mi. Abo rangma, rangma pai thanng khe abo phola se bsaoh ni baihkhouh thanng ou. Bsaoh chouh ya, bsaoh le ha wo no thanng ou, sao yag khe thahphla chá thanng ou. Abo chouh se, himba chini thing yo Isor ni rubo tong ou. Abo khe norok wo thanng pho thoi ya, sorgo thanng pho thoi ya. Jonom jonom se. Sorgo thanng pho jonom jonom se ha, norok wo thanng pho jonom jonom se ha. Ang bo se Isor khe bini bsa rao norok wo thanngma no nuh ye, tongmai ya khe sorgo ni ching khaihkhlai bi ye, brouh ni mnusu ni rup no la ye, nini aini pap ni dosa no Kalbari kros wo bung hor ye, chini nini aini saohstai deso manang ni saisu phang wo, hing ye chini Kaubru bai khe sa, deso manang ni saisu phang wo, bloh poing dei bo tai nang ye, mthal tau dei bo rathai nang ye hing ye. Jisu Khristo no se nini aini pap ni dosa wo kros wo beh yag ha, khe nung ang pap ni dosa youh thanng ha. Abo no chini baoh panda khe khupor kaham hing ou. Nung tang pho tang ya, nung bung no pho rtuh ya, bung se nung no rtuh la ou, ang bo no khupor kaham bo dei khe ma sa ou. Hing khe abo khupor kaham, Jisu Khristo Kalbari kros wo nini baoh panda wo thoimo bai khe se Isor khe khaham thanng se ha, papi brouh rao no. Khe je bung no khathoi ye yachaoh lanai no khe rangma boi yo mung kari nai, hing khe Phola Kthar bai bung no bung sil sunai se ha, mor sunai, akhe te le thoimo bini saoh wo tong si le, bini bsaoh no chipe chipe taingphaih yag pho, phola le sorgo raijo wo, sorgo dut bai chung no tuisa nang thanng nai na, chini zaga wo. Abo dei khe, Sastro wo khe chung no bodei khe sa ou, abo le nung kaham tangmo bai ya. Jisu Khristo ni thing nung phai khe Phola Kthar ni thing souhphai nai. Pobitro Atma no nung mai thanng khe, abo bung se samung kaham wo nung no tuinang nai. Aro nunaiha pho nuya ong thanng nai, boitalaha pho ong ya ong thanng nai, ma mi khaphang se kta khe Isor slái hoih ou. Abo dei ha sing khe, mtai rao phaingpai ya Isor ni bsa no hing ou, bsa mkhrouh sitra tra hamya bidata, mtai phaingpai ya Isor ni bsa no. Isor ni bsa ong mi mtai rao phaingpai si ya, ma mi bini thing yo pobitro Atma tongmo ni baoh ye. Abo dei ma se tongmung kta, akol kta khe Christian hing ou. Abo dei ma mai ya mani, mmung wo Christian naima bangma tong ou, pobitro Atma mai ya mani. Abo dei khe, pobitro Atma bai buibi daoh daoh khe nung nini thing yo raja bung no khaphang wo raja chári nai khe, khupor kaham taoh ang samo Jisu Khristo nini khe Kalbari kros wo thoimo no aini baoh panda wo sei ni khaphang srai khe nini hamya chaya joto no bera ye Jisu ni thing nung khapherao khe, tini yo no nung no rangma bui yo bung mmung kari nai. Akhe tini yo no nung no Phola Kthar bai mor su nai, tini yo no nini rangma no bini thing yo hoih tong nai, nini bsaoh thoi pho tele, nini phola le tele Probu ni thing yo souhphai nai, ang baoh ye Probu le phai nai. Bung bini bsa rao no la ni phai nai. Abo ni sal sampha thanng se bodei ma rao souhphai ou. Ar mi Isor ni brouh rao le kri ya. Bo no naisao se Probu le phai nai ha hing se kha. Ang baoh ye, nrao pho chini jati bungso rao pho bo no si ya nai baoh ye, bo ni kautma kaham no sa ni chung le phai nai se. Isor chini joto ni sahka asirbad khe nai thou. Habe sorgo sristi khe nai Probu tini yo brouh ni choungmo dei khe le Apa, bodei ma somoi rao wo hing ye chung choungmai ou. Sabual rao wo Jampui hathái ni thing yo chung choung khe masing manoi rao se thannglai nai hing ou. Arphuh are ya nini kau wo le, jo wo pho joya wo pho o Timothi, kautma kaham no saih sti hing se sa ou. Brao no sa ye boiri di, khorai di, phrung thing yo ta chem di, hing ye sa ou. Abo dei khe nini kautma kaham no jo wo pho joya wo pho, huh wo tini kaireing rao wo nini kautma sa ye ma tongphai ha. Apa Isor, masaoh khna ya, pasaoh khna ya, mandai ha dingra ho hing di khe, Probu Isor nini kautma kaham no ho ye ma phai mi. Probu Isor khaukchi ye agaremo no usi ye tini nini kautma no sa phai se. Probu bo no mthangnai le nung se Apa Isor, tini chung le maikloi saih ri saih tong nu, brao ni khaphang wo je chu la mi sing khe brao ni thik pal nang nuh nai. Ar mi sing sri yaphang bermai kola sare dosa na. Lanai khe ladi lai khe tong ai, aini se mona phai. Kalbari ni yaphang wo tuikhouhmo ni kauthai hoi ye tong yagmo no mangna khe lanai rao le mai nai himba mang la ya ha se khe bini sahka dosa khe nai. Abo chouh no tong ou, ar bai Probu ni yakphai khe bo nini bsa rao no ang yaphai ha. Mpha, Bsala, Phola Kthar mung bai ang brao no baikho bo ri ou. Akhe brao tang chasung nu thing yo Apa Isor phol souhphai nang si thou, hallelujah. Abo dei khe no bo Sompla para no kta khe nini baikho sal dei kara ye, akhe nouhkhong wo pho khakchangmo santona souhphai nang si thou. Soitan bai bini brouh bo lachi nang si thou. Jisu bo brom mai tong nang si thou. Bai lalai ye. Porichoi le ri khe ya. Ang khe, tam pha no si si. Tam pha pastor. Bini phaiyong se. Tama khe tanglai di. Ano le sning bo de. Khe to chung boro kaireing wo Isor kau sapai ye, taoh chung baihkhouh phi nai ha. O, tongthaoma khe chini brouh rao bai khe Isor kauma ma salaimo le, chini brouh rao le thui di tau di khe mtho phi ya ni, hamphi ou. Khakchang ha. Isor asirbad ri tho. Khe par chung hing di ha. Khe abo para souhphai khe tui sa ha. Ai, malaimo no. Isor kau pho no sa ou. Tui yo souhphai ha ta le. Chini tui pai souh pho tui yo souhphai ou. Probu nung bajoh tho. Jang di thanai. Jang di. Para ha simon pho de. Para ke test khe nai mo nung thar khe. Tui kupai ta. Sampla souhphai ha. Isor yamo bai. Sampla souhphai mi ha. Bapre. Omo khe girja. ZLSBA ni girja ong ha na. Khe school. Siba ri tho. Jang Jampui ni chung khe. Akhe chu jang chi phai ou. Manikpur chi. O bo, chini pastor. Pastor. Bung pho lockdown ni nouh pho ma thanng ya ni. Ro se tongja ou. Okay. Pancha homa ma se nouh. Yaphang chung kaphaimo. Khe bo sompla. Batha watoi wa ye ro wo. Sa rest khe ye. Sompla ni taoh khe cycle kasa phi nai. Sompla hano. Sompla para. Atoi mosto ktor khe phai ye. Mai chálai, mai sung chári ya ha. Taoh khe kasa phi nai ha. Tui pai souh ye tui uchih refill khe phi ye. Taoh kasa ni chounglai pai phi tong. Bo khe chung kasa ma ha pho. Bo khe Sompla Chudri nouh tangmo. Chudri sala khe bukti khe. Omo. Taoh khe mta. Mta ni yakgu bung mai phi ya bo. Ma phai khamo. Bung se taoh khe Chudri. Nung le khe jang bai pherao ya de khe mama. Taoh khe cycle lam bisouh phai ha. Sompla chi chung. Hala kasa souh khe. Cycle lam bo khe. Cycle para. Aro no chung tini. Tini bai khe nai. Aro no chung mission khe nai. Street preaching pho no chung khe nai. Je nangmo de. Second side. Yang salthang. Yang salka. Chung chimso ma target khe. Bo. Bo. Kisa mo hapung. Hai, joto no sari kaham. Tini khe bo taoh chung ang bahcha tongmo zaga khe, Saikar para hing ou. Boro khe chung miya wo phaisa mi, lama rao pho chung krolai ha. Mosto chung bahaing thoi yo le linglai ha, lama krolai ye. Houhhao ching di khe hing salaima phai mi. Akhe pho no Isor chung no tuisouhphi ha. Khe tini sarui khe chung boro zaga wo street preaching chung khe nai. Mami home quarantine mon ba ye girja rao chung khe ma le thai ya omo ba ye. Nougkha ktorma, nougkha moidang ktorma wo chung Isor kau salai nai. Akhe nang phuh nang abo no YouTube bai nang nuhsao nai, arpho abo live khe le nang abo no, Isor kau samo so no nuhnai ya, mami hor ong nai ba ye, hor wo khe nuhmai ya nai ba ye, bo no sasao mi khe khnai phoing aidroih khe khasi thai yo chung street preaching khe choungphimo tong ou. Yar ba ye joto nainai rao no khakchangmo yaphaih yo khe bo video no nai ye nang pho no bkha wo prathona bai khe ye Isor ni samung wo yak ri sing ya naima bai kangkhong chá ri sing ya naima nang joto no Chubagra Jisu Khristo mmung bai khe kabo ja ou, khakchang ha. Jisu Khristo mondoli yo se tini khupor kaham khnalai ni ye boro thumlai phai ou. Bo khe Saikar para ni joto khathoinai bai khathoi ya rao ro thumlai ha. Speaker khe Mama Lemka. phaimo jat banglai rao le souhsouh phai ya khou, Zakaria msung 14 ma wo soi yagmo rao le phai phai ya khou. Achouhkhroi de krai ha, hor masa su de, bo ha wo wa ha, abo pho wanai skou. Probhu se bung phai ni sampha pho ong wa ni ma himo rao le kremen, kremen khe mthai mthai se ong ye tongphai mi se taoh wo. Are mi khathoinai boi rao le boro thota chá tongnai de, chá ya, brao le khas khaba chá ou. Probhu phainai ale, Apa phainai ale. Chung hostel wo tong phuh wo, mma-mpha rao no khathang suh ye mai hokhui khe, rang rao kroi khe khathang suh ye tong phuh wo, mma-mpha rao phainai apho ong ye, khaba chámo dei khe se chung pho. Probhu phai ani mani mari souhphai boi yo, gori te, te khe chini mma-mpha sampha phai dei khe se. Jisu no naisao khaoh ye khaka khaohpai tong se Isor ni brouh rao le. Hallelujah. Amen. Aboro nung mai mai sing. Khaka mai ya khong khe nung le Phola Kthar mai ya khong se. Sinrungma no nung mai ya khou. Jesuh Christian bosi riza phung di, Isor ni Phola Kthar bai baptisma ri yagmo nung mai ya sing khe nung le bukcha se. Himba bo Isor ni Phola Kthar bai khe nung baptisma ri khe nini thing yo khakhomma pungnai, pap no naisleh nai, himba kaham no nung saohthaih ye Isor ni atiyar kaham nungmo bthai bai nuh nai se. Hallelujah. Akhe taoh se Probhu phungmo prathona sasao lai ye, ong tongnai rao no le te nouhba singmo ni khe no chung ma tongnai. Abo chung thaohma phung ye chung khe phung ya. Probhu bung thaohmo se, bini samung wo thaohmai ya bo.